Боттарывыс аравыста эр улус-биле чугаалажып орар улус болганывыста, черле болдунар болза эмин эрттир ындыг, чүү дээр мен, кызыгаар тургустунмас кылдыр чугаалажып көрээлиңер шүве. Болдунар болза, анаа ынчаан канчаан өгге чугаалажып чоруур ийик, өгбелер чугаалажып, бо хүнде канчаан малчыннар чурттап чоруур ийик, база ынчаан олардан кайы хире ыраан бис бис. Шак-ла хевээр база ынчаан чугаалажыпкан болзувусса, болдунар чүве болза олуруп чугаалапкан болзумза, туруп турарың база арай эп чок ышкаш. Ийе, ам чугаалаксап турар чүвениң утказы дээрге-ле, ону улуг-даа ындыг нарын кылдыр эвес, дорт-дорт кылдыр чугаалаптайн, буруудаптайн көрүңер. Бир-ле дугаарында болза харын ам эге чадада бо мындыг чугааны кылырда, бодалдың кол утказы дээрге-ле эрткен чылын, ооң мурнунда чылдарда ол чүве ындыг эмин эрттир шылгараңгай бо башка ынчаан кирбейн турган чүве. Эрткен чылын ону бодаан мен, доо Дөгээ бажыңга болза, аңаа саң салып тургаштың болза, көөрүмге, эрткен чылын эрлерниң чедип келгени шуут дыка арбын, хөй болган. Ол үеде болза эң-не кол эрткен чылын көрген чүвем дээрге-ле эрлерниң боттарының бичии оолдарын эдертип кээп турары дыка ындыг хүндүткелдиг-даа, харыысалгалыг-даа апарган. Сактыр боор силер, эрткен чыл мындыг чыл турбаан болдур ийин. Азы 30 ажыг турган чүве ынчан, сагынмайн, 35 чоруур. Колдуу 40 градус чедип турган, ындыг дыка соок турган үе чүве. Ындыг дошкун үеде безин көөрүмге, эрлерниң боттарының оолдарын эдертип таштап кээрге, кижиге дыка харыысалгалыг апаар чүве, ол бистиң тургузуп алган чаңчылывыс. Өске чоннарда чогум бо ынчаан турумчуй бергени Шагаа бүдүүзүнде даг бажынга ынчаан саң салыр. И ол саң салырда болза шупту бо өдектиң шупту эр кижилери чыгнып кээр деп чүве колдуу чоннарда артпайн барган чүве. Бис тываларда болза ону дедир эгидип алганывыс дыка улуг черле чедиишкин болуп тур. Ону черле салбас болза эки. Салбас дээрге-ле ам мындыг бодал үнүп кээр. Эрлерни канчап хаара тудуп чоруур бис? Эрлерниң дыңнаксап турар, чугаалажыксап турар сөстерин, чугаазын канчап кылыр бис? Чидиг айтырыгларның бирээзи болуп турар. Ооң дугайында бис ам 4-5 чыл иштинде болза, кады силерниң күжүңер-биле болза, мындыг улуг хуржуушкунну болза эрттирип тур бис. Чамдык черлерде чедиишкинивис бар. Но кажан арай ындыг берге чүүлдер болу бээрге, бо дүне суг болза, шуут ыядынчыг болган ийи преступление бар. Хүннүң эртен-эртен меңээ ындыг илеткел кылыр боор чүве бо МВД улузу. Ынчап кээрге ам кижи чугаалаар чүве тыппазын. Бо дүнениң суг болза болган болуушкуну дээрге-ле кадайы бодунуң ашаан бижектеп алган. Ийи акышкы бижектежип алган, акызы дуңмазын бижектеп каан. Бо-дур бо, бо дүннүң болза маадырлыг чоруктары. Эрткен чыл ап кээр чүве болза база ындыг эрлер. Хомуданчыг, ыядынчыг чүве, ам силер дыка эки билир-ле болгай силер. Арагага алзып чоруурувустан дыка хөй кижилер анаа-ла хос аайы-биле чоруп турар. Ыядынчыг аайы-биле. Ынчангаштың ам чонувусту камгалап ап, чонувусту черле арттырып аарывыс дээрге-ле дыка улуг эр кижиниң болза харыысалгазы апарган. Эрге-чагырганың-даа ында улуг, бодаарымга, ындыг роль эвес, а бир-ле дугаарында эр кижилерниң, бистиң харыысалгавыс апарган. Чонувусту камгалап аары, чонувусту күштүг кылдыр арттырып каары чер-чуртувуска. Ындыг чүве болганда ам бо хире улуг территорияны, шынап-ла бо хире улуг күрүнени база биске өгбелеривис арттырып каан ышкажыл. Канчап ону арттырып кааныл деп айтырыг дээрге-ле, ол кижилеривис күштүг чораан. Оларның бот-боттарын дыка деткижип чораан. Ооң-биле-ле чон кылдыр артып калган дылдыг, культуралыг, аас чогаалдыг. Ынчангаштың ам бистерниң ам бодап турарывыска, черле бо ам 2015 чыл дээрге-ле ам Россия деңнелде-даа, делегей-даа чергелелде болза ам ындыг үениң девиденчиг кончуг болуп турар. Дайын-чаалы-даа болу бээр ышкаш, болур-болбазы безин дыка берге ындыг деңнелде чоруп турарын силер шупту дыка эки билип тур боор силер. Акша-хөреңгиниң-даа ынчан төк кээп дүшкени дыка ындыг девиденчиг болуп турар. Россияның суг болза ам бюджеди дээрге-ле, силер билир-ле болгай силер, ол хөй кезии нефтиниң кайы хире акша-биле саттынып турганындан дыка хөй хамааржыр. Ындыг чүве болганда ам ол 115, 100 ол каш болуп турду, 118 чедип турду. Ол хире доллар өртектиг тургаштың, ам төк кээп дүшкеш, 40-де, 50-де чоруп турар. Ону безин алырга, көрүңер даан, каш катап эвээжей берген-дир акша-хөреңгиниң үнелели, ооң өртээ кайы хире улгадып келген-дир. Шак мындыг үеде бистиң чон чиш-даа апаар ийин деп бодал бар. Догаа чораан бис. Чеже-даа берге үелерде болза бис алдыртпас бис, ажырбас. Малы ол 18 век, ол чахан бетти 19 дугаар-даа векте болза, шынап-ла самолёттар-даа, ракеталар, чүлер деп чүлер турган эвес. Ам бо үениң болза арай мынчаар чөлеп келгени дыка коргунчуг болуп турар. Тодуг-догаа чурттай бээр бис дээр болзувусса, бис ам улуг күрүнениң иштинде чурттап тур бис. Ол күрүнениң хоойлу-дүрүмге аңгы-аңгы иштики-даа, политиктиг-даа байдалдарын, акша-хөреңгиниң-даа девиденчиг чүвелер хөй болуп турар. Шак ындыг чүве болганда, бир-ле дугаарында бистиң өгбелеривис чүге артпааныл деп чүвениң кол өзээ, кол күжү дээрге-ле чаңчылдар-даа бар. А вот чыл-чылы-биле ынчан бодунуң деңге артып калган, бээр ынчан чаңгыланып чедип келген ындыг болуп турар. Кол чугаалажыптар дээн айтырыым дээрге-ле бир-ле дугаарында эрлерни ам бис бодунче Шагаа бүдүүзүнде доо даг бажынга чыыр бис, саатта тав. Ол оолдарын эдертип аары безин кайы хире берге деп чүве мен билир мен, ада кижи. Бир чыл ишти белеткеп келдим мен бодум оглумну безин. Ындыг чүве болганда, ол эрлерниң ынаныышкынын, бистен манап турар чүвезин бис мегелевес ужурлуг бис. Ынчангаш бистер мында улуг ат-алдарлыг, артыңарда чонуңар бар-дыр. Силерни дыңнап турар кижилер көвей-дир. Эрткен орууңар түрлүг-дүр. Ындыг чүве болганда, маңаа чаңгыс черле база-ла ооң мурнунда турганы ышкаш, бис ам аңгы-аңгы айтырыгларны ол төге даанга чугаалажып алган болдур бис. Ол чугаалажып алган шиитпирлеривисти чогум чуртталгаже киирип шыдапкан бис. Кандыг-кандыг ийик мындыг ынчаш? Адалар чөвүлелдери, оон ыдыктыг кырывыс, мен тыва мен, оон соонда бо эрлерге хамаарышкан, эрлерниң дүрүмү дээш ол чугаалажып. Ол чүвелерни чогум шуптузун чугаалашкан, сүмелешкен-даа берге болза, ол чон дөмей-ле углап-баштап үне бээр. Чүге дээрге ол хире хөй чүве чугаалашкан соонда, сүмелешкен соонда, дем бир талазында шынап-ла харын ам кайы-даа кижи болза дискуссияны чугаалап болур шей-ле бодунуң талазындан. Чок, бо эки, доо эки, эдиң экизи дээн туруптар база шын-на-дыр бир талазында. Ынчалза-даа бистерниң ам даг чону-дур бис. Ындыг чүве болганывыста, бистиң хөөнүвүстен, хей-аъдывыстан дыка хөй хамааржыр болуп турар. Кайы чурттап турар чүве болган, демин эрттир ол культура, ол тыва ат-алдар ындыг чүве дугайында көвей чугаалавас болза эки ийин дээн ышкаш. Ындыг сөс болзуңарза-ла, доон силерни арай ынчаан өскээр көрүп эгелээр, канчаан эгелээр дээн ышкаш. Ындыг хөөннүг сөстер база көвей. Чок болур чүгле тарадыгжы чылдар-ла чидирип аар-дыр бис. Ынчангаш бо чугааны черле болдунар чүве болза, чидиг кылдыр, дорт-дорт кылдыр чугаалажыпкан болза, сүмележипкен болзувусса, силер, мен бодаарымга, черле канчап-даа тургаш болза, чарлаар болза экен, бо бистиң чаңчылдарывыстың чылы кылдыр. Чарлап турар чүвевистиң кол утказы дээрге-ле тыва туруштуг, эрткен оруктуг, ат-алдарлыг, кижилерге сөстүг, бодунуң болза чугаазын мерген чугаалап шыдаптар кижи бүрүзү-ле аргалыг болза, көвей кижилерге чугаалап чедип турган болза, бо чаңчылдарывыс дугайында, ханы утказының дугайында Чүгле өөредиг кылдыр эвес, бир кижини олуруп алгаш, ыяап-ла бо холду мынча ургаш эвес. А чижээ мындыг деп чүвени бодунуң базымы-биле, бодунуң кылып чоруур чүүлү-биле, оон өске кандыг байдалдар-биле ону көвей чонувусту бээр хаара туттар бис деп айтырыгны ооң дугайында чугаалашкан болза деп бодап турар чүве мен. Чүге дээрге ам бичии уругларның өскерли бергени кончуг болуп турар. Ол интернет, доо кандыг деп бирөөлерни көрүп алгаштың, сөөлгү үеде черле бистиң уругларывыстың арай байдалын бис чидирип ап болур бис аан. Чүге дээрге ол кижилеривистиң ам бо хөй кижи бүрүзүнде телефон чүү-даа бар. Оларның ам бо ол социальный сетьтерде болза чугаалажып бижип бирөөлерин номчааш, кижи шуут дыка девидээр, коргар. Алды-үстүнүң болза ол темаларын көөр болзуңарза, шуут 10 харлыг кижилер бижип турар деп чүве кижи бажынга кирбезин. Ынчангаштың, эрлер, черле буруудатпайн көрүңер, арай көвей чугаалап олуруп бердим. Мээң анаа чаңгыс дилээм: бо хүн даг бажынга бо хире көвей кижи чыглып кээрге, бистер ам бо мында олурар кижилер болза ам 1000 кижини, 100 000 кижини хаара туттар чон деп мен чаа билип тур мен. Ынчангаштың бистен дыка хөй хамааржыр. Улуг революция, үймээнни безин чүгле дөрт-беш кижи кылыптар дээр чорду. Ынчап бир мында олурар кижилеривис көрем, кайы хире санныг-дыр бис. Ынчангаштың чонувустуң иштинче черле бо чаңчылдар дугайында айтырыгны черле чидии-биле тургузуп, катап диргизип көрген болзувусса. 90-80 чылдарда, кажан бо совет күрүнениң бо байдалы бичии ынчаар баксырай берген турган үеде, кезек кады чоннуң бо дилээ дыка күштүг ынчаар көдүрлүп келген турган. Оон бо бергедээшкиннерге таварышкаш, ол чон база арай ынчаар өжүп бар чыткан. Ам бодаарымга, бо үеде ону чоннуң манагзынып турары бар болуп турар. Тевин суг база бо Тыва төпке база чугаалажып тура, сүмележип тургаштың, аңгы-аңгы бодалдар чугаалап турар. Дыка солун бодалдар чугаалап турар. Демги дирижёрувустуң ады кым ийик? Оксана Владимировна. Ийе, ол Оксана Владимировна катап-катап айтырып. Ол-дур, ол, ийе. Оксана Владимировна суг база туруп келгештиң чугаалаан чүвези дээрге, мен суг база ам өвүрге өзүп келдим, бо Мөңгүн-Тайга ол Өвүр аразынга. Ынчангаштың болза, чүгле бо чажым дугайында сактыр-ла чүвем дээрге-ле, кырган-авам, кырган-ачам суг ол өгге ада-ием мээң аппарып каан, чүгле ол чүве дыка ындыг көскү кылдыр мээң угаанымда артып каан деп чугаалап орар. Школа-даа эвес деп тур. Ийе, школа-даа эвес деп. Ам ынчангаштың ол чүвениң артып кааны дээрге-ле, мен бодаарымга, бо уругларывысты, бичии уругларывысты, дылды-даа база, тыва дылды суг база ам хөй кезии доо көдээде безин өзүп келген ада-иелиг, демги ол уруглары тыва дылын билбес маңнажып турар бо Кызылда. Ындыг чүве болганда, бо мээң бо чижээмни өөренгештиң, доо Чагытай-даа кыдыы болгай-ла, каяа-даа болгай-ла, демги өглерден туткан ындыг пионер лагерьден кылгаштың, ооң иштинге болза демги бо мындыг көдээ ажылды канчаар кылыр чүвел, мал-маганны канчаар азыраар, кайы хире ындыг хинчектиг, кайы хире белен эвезил деп чүвени көргүспүшаан, оларны дыштандырып, тодуг-догаа ам чаан чоруурун ол дыштанып турар үезинде өөретпишаан, чүге кылып болбас деп чугаалап турар. Дыка солун база, көрүңер даан. Бо кижиниң бажынга кирбес чүве. Бис болза ону саглап алган бис. Хей-ле доо ол ындыг бичии ындыг казанак бажыңнарже киирерин кызыдар бис, палаткаларже дээн ышкаш. Шынап-ла кижи бодап кээрге, өг дээрге бо-ла-дыр бистиң өзүп келген черивис. Оон бирээзи олургаштың болза, дой дугайында чугаалады. Дой дугайында дыка солун кылдыр чугаалады, ийе. А мээң чугаалап орар чүвем болза, база мындыг чүве чугаалаан мен. Бо Кавказ чоннар бар-дыр. Оларның ам багай-даа талалары бар, эки-даа, кижи ам черле эки талаларын эки өөренип көрбейн канчаар. Ол чечен чонун-даа ап кээр чүве болза, улуг дайын-чаалын болза эрттилер шей. Кайы-даа багай-даа талазын, эки-даа талазын көрүп көөр чүве болза ам, оларның хей-аъды, сүлдези дыка бедик боор болгаштың, олар дайынчы чон болуп турар. Ындыг чүве болганда, ол дайынчы чоннуң артында чүү барыл, кандыг традициялар, кандыг демги ол чаңчылдар барыл деп чүвени бодап кээрге, мээң бодалымда, ол чүвени ам чазып турда аядавас мен. Мен бодаарымга, бистиң өгбелеривис база ындыг чораан-дыр ийин. Ол чүвени бис уттупкан боор бис деп бодап турар мен. Тыва кижиниң, тыва эр кижиниң болза самы чүү чүвел? Оларда ол демги лезгинка бар-дыр. Кайы-даа ындыг берге байдал апарганда, көвүргеп, оозун үндүрүп берген турар. Кандыг-даа ындыг берге среда, өске-даа ындыг черге чоруп чорааштың болза, бистерниң ол санывыс чүү чүвел? Чадавас. Тевениң оолдары олуруп алгаштың, бо демги чүү деп турду? Белек дээр, билээр дээр. Бел деп. Бел деп турар, оларны-даа, ол санны-даа база чугаалап орду. А мен бодап кээримге, ол кижиниң сүлдезин көдүрүптер, чонну, эрлерни хаара туттар, шак мындыг чаңчылдарывысты бодаарымга арай уттуп турар ышкаш бис. Ындыг чүве чок болза, бо хүн тургузуп аар болза эки. Ынчангаш шак мындыг чугаалар черле, анаа ындыг сагыш-бодалдар, ынчангаш силерни чалап турган черле бо чугааже, ийи кол-ла чугаавыс дээрге-ле ынчангаш кежээки, ой, дүнеки бо эрлерниң чыглып келген ол чыыжынга кандыг чугааны, чүнү кылзывыс экил? Болдунар болза, силер база деткип, чок болза, бодуңар шуут аңаа таварыктар кылдыр чугаалап, ынчаан барган болзуңарза деп мындыг бодал бар. Өөредилгевис ышкаш кылдыр. Салып туруңар, угбар. Ийе, чаа, хөвен бээр баштай. Ужундан дыңнап аар-дыр, хөвен бээр. Одан паданы орар. Ийе, ыстарың. Канча база бергедеп көрүп орар болгаш. Болза Тываның улустуң чогаалчызы Александр Дажайны аялгазы, Тываның уран чүүлүнүң алдарлыг ажылдакчызы. Көк-көк даглар куржаан колдуг көрүнчүктүг Хулаң хемде хөвеңдег ак өглери турар. Көрүнчүктүг Хулаң хемде хөвеңдег ак өглери турар. Хая-биле чылдып чоруур сириг чорда чоруп көрей, орук-сурга чон тулай өглер орлан чүрек. Бизди алгаштың болза, тыва улустуң бо Шагаазын, тыва байырлалдарын канчаар эрттирер чүвел деп чүвени чугаалажып алган бис. Ону билир кижи дыка берге. 5000 адаар ол кажык ойнаар деп оюнну ойнап бээрде, кажык ойнаар деп оюннуң, тыва улус чүгле кажык ойнаар эвес, ол кажыктың канчаар үнезин, чүнү кылдып чораанын, дээк, хөнеге, челеге, сыдым аргамчыга дээштиң. Ол черлер бар боор, ону өөренип берген, ону. Эр кижиниң эдилээр эди чүл дээрге сыдым деп чүвени билзе, силер билир болгай силер. Сыдым аргамчының ам баштайгы 3 метрин болза ам оюн таптыг кылдыр борбактап өрүп каар. Мээң ам кырган-ачам шаанда ол чылгы кадарып тургаш, черле мээң ол авамның-даа, ачамның-даа болза шупту чылгычылар чораан, ынчангаш ам ол чылгы деп чүвениң анаа ол канчаар сыдым аргамчы кылып каар. 9 кулаш, 9 кулаш деп ындыг чугаазы бар аа. Ам ол 9 кулаш деп чүвени ам бо борта ажылдай берген чулгаадыг эжем ам улустан черле 9 кулаш сыдым деп, кымның кулажы-биле деп бар чордук бе. Ынчаарга ам ол бо анаа ынча өөренип, улус-биле айтырып чоруур болза, 9 кулаш сыдым деп чүвени чүл дээрге, ам кайы хире болурул? 15 метр бе, 20 метр бе, 18 метр бе деп ындыг эвес болду. Ооң соонда бо бис мындыг түңнелге келген бис. Эр кижиниң дээр бир дугаарын сөдүрге дээр бе, акым? Дугаржа. Ооң соонда сыдым аргамчы, ооң соонда ам ол ургаа чылгычылар сыдым аргамчы. Ооң соонда мындыг студентилер мынчаар чугаалажып алды. 9 кулаш сыдым дээрге черлер өргелээниң узуну 1,60. 9-ка көвүдедип, 14 метр, 14 метр 35 сантиметр ол өргелээниң сыдым аргамчызы ол хире болур. Бир эвес ам дуу ол өске ийниң күчүтениң-биле болур болза, а мээң холумга сыңмас чүве ол сыдым аргамчы. Ындыг ынчап баар дээш. Ол чаңчылдарны ол ынчаар ол студентилерге ынчаар өөредип турар улус бис. Оон ам бир кол чүве дээрге, бо бичии, мен бичии турумда кырган-ачам ылгаш ам улгады берген кижи аътты эккелем, оглум дээр. өртеп каан аъттар дийин. Экел дээрге, мээң ындан улуг акым бар. Ол дыка часкы көсем, бир дугаар оглу, ол авамның ынчаш, ол кижиң арай ынчап чыдыр, мен халып чоруур. Мен ол тура халыппайн дээримге, ол аътты ческээш, ол аъттарымны ческээш, ол хүндүс үе бербейн чыдыр, ол боттарым ынаар. Ынчаш ол аътты чедип кээринден бадааш, ол-даа болза аъдындан мынчаар тудуп алдым деп. Ол ынчап чоруур. Оон ам колдуунда чүнү дээрге, бичии кижилерни черле часкыдып болбас. Адыр эчей, айтырбай деп-ле мынчап чыдар кижини черле часкыдып болбас. Турар дээн шагынга тургузар, ол шак ынчап чоруур болза эки. Ам силер билир болгай силер, ам эң эки аңчылар, эң эки чылгычылар, эң эки малчыннар деп улустар дээрге кежээ улустардан болур чүве. Бир эвес сен адыр эчей, адыр авай деп чыдар болза, оон база хоржок. Ынчангаштың бис бо компьютер талазы-биле дем база дыка шын чугаалаан, ол чүвени база кандыг-даа чүве ам үе эгеттинип кээр, ол чүвени дөмей ол улус өөренир ужурлуг, ындыг-даа болза үе-шагын черле, үе-шак деп чүвени барымдаалаар болза. Мен ам ону бо улуска ынчап чоруур-дур мен. Эр кижи тургаштың кадайын ам мындыг херээжен бар-дыр. Чамдык эрлер кире эзир күштүг. Чем чок кылган сен эшпе дигир. Ам чок кылбас болган чер ол кижи эккелбээн чүве. Ам көккүй кайын эккээр, ажы-төлүн азаар, ажаарба дуу ол хоюн дөгерип кээр эвес. Ам бир эвес ёзулуг эр кижи болза, ам холодильник долдур дем аъш-чемин кылгаш, ооң соонда ам кадайын-даа ам бо бе долап кааш, аха, дем кырбачы-биле кылып каар сен бе, кадай, азы манчы тудуп каар сен бе дээр болза, дем кижи кай хире чоргаар-дыр, көргер даан ам. Ийе, дем ол кадай долап кааштың, кылдыр чүү чок чүве-дир дээр болза, ам ол кандыг дээр, эр дээш шинчилиг кижи эвес-тир ол ам, көргер даан. Ынчангаш мен бодап. Хөй буянныг чүүлдерни силер меңээ саналдап чордуңар. Казахстанга-даа ажылдап чорумда, телефон апкаш, кандыг чоруп чор сен, сагыш-сеткилиң кандыг-дыр деп чугаалап турдуңар. Ам ону чамдык улустар билбес-даа, чадавас боор. Бо хүннерде ам мен ам даштыкы харылзаалар талазында ажылдап, база шаам-биле хамык чүүлдерни кылып тур мен. Ам бо соңгулда үезинде меңээ Аяна Самыяевнаның доверенный кижизи боор сен дээш чорударга, чон аразынга баргаш, ужуражылга болу берген соонда, ол Аяна хөөкүй ханам аныяк чүве болгаштың, бодунуң ол сөзүн чедир чугаалавайн турар хевирлиг. Ол кижиниң сөзүнде болза, Тываның эки чаңчылдарны, эки чаңчылдарга үндезилээш, чонувусту канчаар кижизидер бис деп чүвени тайылбырлап чадап турар. Ону мен биле тыртып алгаштың, кончуг таптыг бодап алгаш, чонга чугаалаарымга, хөлчок өөрүүр боор, ону сакты берген боор, ону кылыылыңар деп турар. Ам канчаар эгелээр талазы-биле угланыышкынын шала билбейн турар боор, мындыг боор чорду. Ону ам мээң бодап турарым-биле, мээң чугаалап чорааным-биле алырга, чоннуң эки чаңчылдарын аныяк-өскенден эгелээш, канчаар кижизидерден эгелээш, уттундура берген чаңчылдарывысты катап эде тургузуп, ону программа кылдыр кылгаштың, хоойлужуду база кылып алгаштың, бичии акшаландырбышаан, ынчаар кылыр болзувусса, чон ону деткий бээр деп чүвени идегеп билип турар-дыр мен. Чүге дээрге чоокта чаа 3-4 хонук бурунгаар бистиң Сукпактың аграр лицейинге бо шүлүк бижип чоруур, чогаал бижип чоруур дарга улустар бар, улуска-даа көзүлбес, келиңер деп чалай берген. База чеде бергештиң, мен ам шүлүк-даа бижий албас кижи болгай мен, анаа шии бижиир дээрден башка. Ол чүвеге чеде бергеш, база эки багай бижип, улуска номчувайн чораан шүлүктерим номчуурун сонуургаар боор чорду. Ам ол улустарны аныяк-өскени болза, чүге бижектежип чоруур, чүге арага ижип чоруур бис, чүге чурум үреп чоруур бис дээн айтырыгларны чугаалажып турдувус орта. Чугаалажып тургаштың, мындыг чүвени чугаалаштывыс. Бис ам шынап-ла, Шолбан эжиң ам чугаалаан ышкаш, чуртувусту келир үеде кымга арттырып каар бис? Кандыг достойный холдар турар, салгакчылары чүү болур деп чүве айтырыг бар туруп турар. Мону ам шынап-ла бодамастың аргазы чок. Бис ам биче буурай улус-тур бис, хөй 300 ажыг муң орус чон-биле кады. Мону канчаар көдүрериниң дем ам программалардан аңгыда болза, тускай национал идея деп чүве кылып алзывыс эки. Назарбаев болза дөө ол Ассамблея народов Казахстана деп ындыг чүве чыып алгаш, ону долгандыр эки улустарын чыггаштың, кончуг таптыг угланыышкыннар, шугумнар, линияларны кылгаштың, ону акшаландыргаш, бодунуң улустарын-биле салгылап алгаш, кончуг таптыг ону аайы-биле чонну эптештирбишаан, ам 100 ажыг янзы-бүрү нациялар бар. Дыка хөй Казахстандан шөлүткен карачаевтер, болгарлар, чеченнер дээн улустар ында чурттап турар. Ол улустарның аразынга безин кандыг ажыл чорудар дээштиң, кончуг ажылды чорудуп турар боор чүве-дир. Бо чүүлдерниң үнүп кээри мындыг чүүлдер бар-дыр, оолдарым, силер. Мында черле болган улус аразында черле менден улуг кижи чок. Ам арнынга чугаалавас-тыр бис, Шолбан Валерьевич. Кожа суурларда, кудумчуларда ол бот-боттарывыс дыка билчир бис. Ол өгде технарь садып турар, ол өг болза дем ол адрес деп, дуу өгнүң оглу оорланыр, дуу ол эр кижи ынаар чоруур, ол кижи кадайын эртер, шупту билир болдур бис ийин. Шупту билир бис. А мону отташпас бис. Отташпас бис. Ындыг арай, тыва улуста бир талазында арай багай ындыг чүве бар. Дем ол шын сөглээн кижиге кижи өштүг, шовок туткан кижиге ода өштүг дээн ышкаш. Арай ол чугааны арай үндезилеп турар хевирлиг. Ол шын эвес. Шынын чугаалап чоруур болза эки. Эш-өөрүмче чыглып келгеш, чыглып келгеш, черле ынчалдыр кудумчу, квартал азы дуу өг-бүлениң мындыг бичии ынчаар чыглып келген бо бис ышкаш черге чугаалаар болза эки. Бо черле канчап баары бо сээң бо арагалаар, дарылаар, бо хөй чүве садар ындыг черлериң бар-дыр. Черле моң соксат сен деп. Кадайың эттээр кижи сен, ажылдавас кижи сен, соксат деп. Арнын орта чугаалап, ону арай черле дүвүредир болза эки деп бодаар мен. Будунуң адаанга көс хып турар кылдыр дүвүредир болза эки деп бодаар мен. Чаа, моон ыңай ол ындыг чүүлдер бар боор чүве-дир, бо чон ортузунга кайда чоруурунга, черле ол байдалывыс бар. Ам башкы ам Куңгуртуг чурттуг чугаалай баан, башкының чуртун чугаалай бээрге база коргунчуг-дур аа. Ол Куңгуртугга херек истеп чорааштың, көңгүс мой кылдың кырын орта келген мен. Кылдың кырын орта кээримге, та дээр чорду. Ол көрүп турган кижи, эжи. Оон ам бо кандыг чоор дээш, ынчап сөөлүнде база бир черде ынчаар чугаалажып кээримге, Куңгуртугда ындыг чугаа бар бир чорду башкы. Дириг кижиге херечи болурунуң орнунга өлген кижиге сыртык болганы дээре деп. Ындыг чүве дыңнадым мен Куңгуртуг улузундан. Ам база чогаптарым. Ол база кончуг багай, көргерден. Ам база чогаптарым, чүү дидиңер? Ам база чогаптыңарым, сактып аар. Дириг кижиге херечи болурунуң орнунга өлген кижиге сыртык болганы дээре деп. Ол Куңгуртуг чурттуг ашак кижи мээңче дээнде. Шуут арбам сынган. Чаа, ол кончуг шын эвес өөредиг. Ону көрем, башкы черле. Мени буруудатпайн көргер, ол мындыг чүвени дыңнаан, көрген кижи-дир мен. Ынчаарга Шуйга чордум. Камдырок база херек истээш, кылдың кырында келгештиң, ийи кижи турган. Ийи кижи турган. Кымнар боор ол деп, данче шиле бо Каяс турган. Айтырар силер. Кымнар бо, дуу кымнар боор ол дээр. Та иштер дээр. Та иштер. Ынчаарга Бай-Тайга муң чок. Мен Кара-Хөл. Кара-Хөл, ийе. Ийе. Ол чүвениң ол ынча дээр болду. Та иштер дээр. Көрден ол ийи кижини. Чүге та иштер боор ол? А бирээзи, ийе, ол Дамба-Хуурак, бирээзи билир-ле огай але. Ийе. Ындыг боор чүве чорду. Ынчангаштың ол байдалдарын черле кончуг черле бо улустуң медерелин ушта тыртар болза эки. Ушта тыртар болза эки. Ынчан сойгалап, сойгалап илередип, кем көрүп чоруур кижи эвээш дейн, Шолбан Валерьевич. Көңгүс эвээш бисте. Көңгүс эвээш. Ам ол эзириктиң уламындан хан херектер болгулай бээр-дир ам бо сөөлгү үеде көрүп чоруур арай өлүкчү херектер, ындыг эндерел херектер бар апарган чүве-дир бо. Оон машина муңгаш озал ондак болур чүве-дир. Шак бо чүвени ам чажырып чоруур-дур бис, отташпас аан. Отташпас. Ол. Ынчангаш ону мен черле силерден дилээм, ам кончуг эң бурунгаар депший берген чон силер-дир силер Тывадан, шынап кончуг таптыг чугааладып, бир эвес ам бистер ол чүвени эдип сегиредип болбас болза, бистиң ажы-төлүвүске ол база, унуктарывыска, уйнуктарывыска ол база дыка бергедей бээр. Айтырыг дыка бергедеп дең бол, чөй чажыттынар дам баар апаар. Ынчангаш ону улам сойгалап, улам сойгалап, улам ынчалдыр дең бол чоруур, чугаалажып чоруувузта, ажык чугаалажып чоруур болзувусса, ол чүве, аха, кырган-ачам ынча дээн эвеспе, сосед ынча дээн эвеспе, ол чүве шак ынчалдыр экижип кээр деп бодаар мен. Черле чугаа чок экижир. Алдан-Маадыр көдээ совединиң даргазы шынап өсчү чугаалаар, ынчан багайда баады. Көдээ совединиң даргазы ам чиже Ондар Александра Шүженеевна турду. Ол суму даргазы тургаштың «Кадайлар чөвүлели» деп чөвүлел тургузган. Шак ол чөвүлелге дээрге арагалаар ашактарны, кадайларын эртер ашактарын, ажыл кылбас ындыг ашактарын дээрге ол чүгле кадайлар чөвүлелин тургускан болза-даа, девиденчиг болган-дыр. Ол ашактар оон дыка хөй ашактар эттинген боор чорду. Ол эжиин хаап алгаш, дем уругларым чоруй баары-ла ынчан. Эжиин хаап алгаштың, ол кадыйлар ол арагачы ашактарын келгеш, ана чамдыктары маңаа каргагылап бер дээр чүве. Ырбазын сып. Ынчангаштың ол үеде ол суурга кончуг корум-чурум эки турду. Кижи кайгаар. База ол ышкаш бо Чадаана көдээ советиниң база ындыг турган. Ындыг чот. Ам чүнү канчап болза эки деп чүвеге үргүлчү боданып чоруур чүвелерни болза дем ол чугаалап көрейн. Үргүлчү бо солун-сеткүүлден, радио, телевидениеден орадап, Бай-Тайгада элээн эки ажылдар чоруттунуп турар. Өвүрде база ындыг болуп тур. Бистерниң Сүт-Хөлде черле школа эвес туруп тур. Бо хире кончуг бурунгу чараш аттыг оолда кирген чуртум. Ам ынчаарга бо Алдан Маадырларның 150 чылын эрттирген сөөлүнде Манчүректен багай чаңгыс Токадай деп кадайның уруунуң мен бо 20 ажыг инектерни өткен чыл, бурунгу чыл бе, ында оолдар келгеш туттурдулар. Ол чүве бистиң чедир кылбайн турар ажылывыс-даа. Мен Хонук-оол Доржуевичиге эрткен чылын киргеш, мындыг санал көдүрүп орган. Ол чамдык кижилер чаа оларны канчаар, ол анаа дургуннар оорлар ышкажыл деп турган болгай. Бо ажыл чорудар дээштиң кижи мынаар күжү чоруп турар дээрге, пенсионер кижиде не дем бол бичии орукка деткимче акша бээр чер чок боор чүве-дир. Мен ханы үргүлчү чоруп турар кижи мен. Эрткен чыл база-ла Чыргакы талазы, Сүт-Хөлге ийи-даа чордум. Амыры чоокта чаа бо 14 дугаар школага, 3 дугаар школа, 14 дугаар школа ийи катап чаладылар. Бо школаларда келгештиң, баргаштың безин Алдан Маадырның ажы-төлү кымнар бар оолдарым деп айтырып чоруур. А боомчулар-даа улустарда Алдан Маадырдан бир кижи чоруп турган деп чүве дыңнааштың, ону база сураглап, бо бир ам оон бээр ам 6 чыл чеде берди. Ону сураглап, бо кымның оглу ийик деп чүвени кээп, бодум списокка. Бо Вячеслав Товарищтайович Ховалыгны депутатка деткип тургаш, анаа кудумчу бо бажың-саңны хуралдап тургаштың, мээ мындыг эргеден берип берген ол-даа. Оода дем бол, мен анаа бо автобустуң маргылдаа үне бээрге, мен ындыг, мен анаа очур шанчып, бай ашак дээр очур шанчыптар боордан башка, мен безин чадаарда дем хөй ниити палатаның кежиинде эвес кижи-дир. Чүү эвес кижи-дир. А чогаалчылар дээрге бүгү Россияда анаа бо бир кандыг бир чер улустарның ниитилели-биле дөмей апарган деп, бистиң чогаал солунга каш-даа катап бижип турду. Бо культураның дөзү болза, кижиниң бурунгу сөзүнде, кижиниң ана тыва кижиниң кылажында, тыва кижиниң көрүжүнде деп чүве арай элээн хөй чылдар туттундурган чүве бо. Шоо-шоо-ла хемчеглер кончуг көвүдээн. Ол чүвени ханы Бай-Тайгада көгелди көрбес бе? Көпсөөктө хүрээ туткан. Ол үлегер-ле болгай. Ол үлегер. Ам ынчаарга бо чайын ам чогаал чылын чарлаан чыл болган соонда Сүт-Хөлге Танованың адын анда АДХ аллеязы деп чүве турган чүве. Ол-даа уттундурган, саза бастынган. Оон эгелеп көрээлиңер, амдыгаштан бээр дээштиң чел база ында оон келген дөргүл-төрелиң болза чугаалап орду. Оон ол юбилей болуп турда, мындыг чүвени саналдап турган кожууннуң дем ол оргкомитетке кежигүнге киирип каан, амырап өөрүп турган. А культура бажыңын Самбажык дивейн, Маңнай деп адавыс. Ол дээрге бо Тывада чок, бир колдуунда бо түрк делегейде билдингир хөй улуг тоолдар бижээн, бо Сибирь академиязының үндүрген номнарында Ооржак Маңнайның тоолдары. Маңнайның чуруу безин чуруттунгур. Ол культура бажың ханазынга ооң чуруун кончуг таптыг рельефный кылдыр кылгаштың деп санал киирип турган. А Самбажык кудумчузу кудумчу бар-дыр. Ам көвүрүгде кээп, ана бир чүү-даа болза арай мей оңгар черде кылып алган. Ол үер орнунда. Ону база саналдап турган. Оода бедидип көрүңер. Ийе, ол чанында ол мырай таптыг дем ол, анда дем ол мажалык деп-даа бар, хемниң ортузунда. Чок болза канчам шуут ана бир суг аксызы суурнуң ортузу, төп черинге турар ужурлуг чүве-не. Ол чогаалчы кижиниң саналын тогбас деп чүве. Ол ам бистиң хөй ниитиниң База бистиң бо чагырга черлериниң база чаштап турар дийин. Ынчангаш мээң дилээм болза мындыг. Бай-Тайганың үлегери-биле чүге мындыг оорлаар силер деп чүвени черле бо мен ам бо программа тургузуп тур мен. Ооң мурнунда база бо үнер турда мындыг элээн саналдарны кииргеш, бижип киирген кижи мен. Чүү-даа чок. Бижип киирген кижи мен. Мен бо юбилейниң элээн мурнунда, элээн мурнунда Тогбас чедир шыгжап кааптар чорду. Мен ана кижилерниң адын черле ханам адап тургаш чугаалаар ындыг. Бо моон соңгаар бистерни дыңнаар кылдыр. А бо хүн мени маа келгениңерни болза дыка иштимде болза өөрүп тур мен. Ана бо малчыннар эмчизинге ханам бичии чыдыпкаштың келип, үне бергеш адырам деп бодап тур мен. Оон ыңай ам Өвүрнүң бо черле эки чоруп турар, ам Эрзинге болза мөге, моон мурнунда чылдарда мен өөреттим, 60-70 чылда шоол турбаан, ам тыптып орар дээр кайгамчык ушкаш. Мөгелер мөгелерни деткип, чогаалчылар чогаалчыларны деткип, черле бо колдуунда бо девискээрлерни черле ааргаш, үлежип алзывысса чүл. Ону чоор чыл, ону бо ынаар өөредип чоруурда херек чок чүве ышкажыл. Аңаа тыва дыл келген, оон англи дыл өөренип. Ам тыва дылын мында бир ынчан чүмү чорба, каяа чорбайн чугаалап. Тыва дылывысты чидирип аар болзувусса, соңгаарда, я ханам арын-шырайывыс, ханывыс тыва. Ынчалза тыва чон деп чордан чирээр. Дылывысты чидирип аар болзувусса, ол-ла. Ам эң кол ам айтырыг мындыг болуп турар ам. Ам тыва дылды кол сайзырадыр чүл дээрге чечен чогаал, уран чогаал. Ам уран чогаал, мен ам сөөлгү улуг улус-биле безин чугаалажырым ба? Шаанда мээң үемде болза номчуур турган чүве. Улуг улус безин оттан номчувас апарган мындыг чүве-дир. Ажы-төлүнге номчудар хамаан чок. Ам бүгү хан-дамыр болгаш сайзырадыры болгаш хей-аът көдүрер талазы-биле багай эвес, эки чоруп тур бис, ынаар-ла чүү дээрни. Бо хөөмей-сыгыдывыс, ыр-шоорувус-биле черле багай эвес чоруп тур бис. А бо угаан-медереливисти сайзырадыр, бо чечен чогаал талазы-биле бо чонувустуң черле арай кичээнгей чогун мен шуут сөөлгүде кайгап турар апардым, муңгарап-даа каастап турар апардым. Бо чогаалчылар бистер ам кызып-кылайып тургаш, ол чогаалды бижип аар. Кызып-кылайып, ботту шаа-биле ындыг ном-дептерге чүве үндүрүп аар. Ону садып аар кижи чок-тур эвээш боор-дур. Ооң орнунга дуу өске чүве садып ап чыдар. Ынчангаш ам бо чылды Россияга литература чылы кылдыр чарлапканында мен мында чүве-ле бар деп бодаар мен. Чүге дээрге бо Ельцин үезинде бодаарга, бо үеде ам бир Россияның экономика байдалы база көдүрлүп келди шей, ам бо дайын чүве дээш ханам ынчап барган дээрден башка. Көдүрлүп келди, улустуң черле шалыңар чүвези черле чүгээртип кел чыдар. Ынчалза-даа бо угаан-медерелин кижизиттинмээн, сайзыраваан мындыг кижилер, бо ол национал саттыныкчылар апаар, дуу ол Навальный хандыг улустар ышкаш, дуу ол долларларга саттынар чорук ол угаан-медерели бодунуң чону дээш эвес апаар. Ындыг саттынчак кижилер боор чүве. Ынчангаш ам бо ону бодааш, ону билгеш, ынчаан чарлаан боор деп бодап тур мен. Ынчангаш ам бо чылда литература кылдыр чарлапканда, бистиң ам бо Тывага ёзу-чаңчылдар кылдыр чарлап алгаш, ону литература-биле холбап, чогаал-биле холбап тургаш, чүге дээрге ёзу-чаңчылдарны ном кылдыр бижээш үндүргеш, чонга чедирер, ажы-төлдү аңаа өстүрери кол болуп турар. Ону суртаал ажылы, ажылы чугааларга сургап тургаш ам. Ынчанмас болзувусса, соң-даарта байдалывыс арай-ла бергедей бээр хевирлиг апарды. Ынчангаштың бо шупту кончуг ховар эрлер ажы-төлүңерге, ажы-төлүңерниң ажы-төлүнге чагып-сургап, черле бо тыва чогаалды номчуп чоруңар деп, оода ол талазы-биле-даа деткиирин улуу-биле дилээр мындыг кижи-дир. Чогаалчыларны кезээде деткип, ам күүседикчизи артист кижи болгай мен. Ынчангаш мен ам хөй-даа чугаалавас мен, Кара-Хөл кижи болган, ырааккы Кара-Хөлдүң чаңгыс улуг ажылчын шүлүкчү Виктор Сагаан-оолдуң каш сөстерин Кара-Хөлдүң мурнундан чугаалап берейн. Эмеген чаш хензиг кижи төрүттүнгеш, эң-не баштай ыглаарынга өөренир. Амыдырал программа чок өөредилге. Алызында доозуп үнер төнчү турбас. Кинин безин кескелекке четтикпейн, кижи төлү шимчеп, чүткүп өөренир. Эргеленген авазының эмиглерин эмеринге оптукпушаан өөренир. Кавайынга удуп оттуп өзүп чыда, караа-биле чырык көрүп өөренир. Башкашты бүкүлээжи бүдерин-даа манавайн давып самнап өөренир. Турган чүве бүрүзүнге үнгеп баргаш, тудуп, суйбап, өңүн танып өөренир. Илдиккештиң ойта доңгая дүже-дүже, ийи-бирлеп базым кылып өөренир. Узун-даа бол, кыска-даа бол амыдырал угаан-бодал, чымыш-биле иштеттинер. Уйгузунда дүжү безин кичээндир. Ужуралдар, демиселдер, шылгалдалар. Чөнүп тулгаш, сөөлгү катап тынгыжеге өөренирин, өөредирин бодап чыдар. Сөзү-биле салгалынга идегелин өлүм-биле адаанажып ярып чыдар. Ылбырт чаш төл чырык черге төрүп келе, ыглаарындан эгелээштиң өөренир. Амыдырал программа чок өөредилге. Алызында доозуп үнер төнчү турбас. Куруудаптан көргеш, мен бо мындыг бодал кирип келди башка. Ана бартамнап чугаалапкан турган чүвелеримни чугаалап безин шыдавас турган мен деп, ону бодап олурдум мен. Бо кижи эрге чыгарга тургаштың, арай кандыг боор ийик? Бодаарыңга-ла сен шупту чүвени билир ышкаш апаар сен, ында чугааланып орарыңдан. Ол көвүгге алзыпкаштың, хөй чүвени чугаалаптар сен. А кажан улуг кижилерниң аразынга кирип келгеш, кижи арай бартамнап арак чугааланыпкаштың, ооң соонда бо мынчаан үнүпкеш, бо мындыг чугаалар мынчаан чугааланыптарга, кижи ам шуут как дуглалы бээр. Ийе, харын ам шинчилелдер институду болуп турар. Ынчаарга мында бистиң демин бо оолдар чугаалажып оргаштың, мында бистиң тыва чонувустуң төөгүзүнүң, аас чогаалының ол эртемин чыып каан ол өгбелерниң, Степан Агванович Сарыг-оолдан эгелээш, бистиң эртем-шинчилел институдунуң 45 чылдан бери ажылдап чораан бар. Оларның чыып каан материалдары бар. Мында оларның үннери бар. Ам ону чугаалап тура, бир-ле дугаарында мен ол шинчилел институдунуң эртем архивиниң ажылдакчызы болуп тургаштың, анда ол хамык төөгүлерни, ол аастың, ол аас чогаалының хамык чүүлдерин үндүреринге-даа, ону сайгарып, кымнарга нептередиринге-даа киржип турар мен. Че, ам ону көрүп орарга, мындыг боор чүве-дир. Бо тыва төөгүчүлер, тыва эртемденнерниң-даа мурнай-ла ам тыва чогаалчылар Степан Агбаанович Сарыг-оол, Сергей Баксович Пюрбю, Салчак Калбакхөрекович Тока суглардан эгелээш, ол тыва кижиниң чурттап чораан ол үезинде аажы-чаңын, мөзү-бүдүзүн, чугаа-домаан, төөгүзүн бижип каан. Ам бо эрткен чылын 100 чылдаанда Россия Федерациязының биле Тываның каттышкан, демнешкенден бээр 100 чылдаан оюнда Ак хаанче Бээзи кожуундан 17 нояны чок турган болгаш, ол нояннар ол 11, 12 чылда дүшкен, а Тывага ол чүгле чагырыкчылар, тывалар сумуларын чагырып чораан. Ам ол улустарның аттарын бижип каан, 17 кижиниң. Ам ол 17 ол чагырыкчыларның, ол Бээзи кожууннуң 17 чагырыкчыларының ажы-төлү кымнар бар мында, ол улустар каяа чурттап чораан, аал-оранын каяа чурттап чораан. Ону төөгү номнардан дилээш, ол улустарның дугайында, чамдыызының дугайында үнүп билдинип турар. А чамдыктарының ол аймак кайда чүвел дээрге, ону Аңгыр-оолдуң тоожузун катап-катап номчааштың, көрүп көөрге, анда туматтарның баштыңчы чагырыкчызы кым чораан, долааннарның чагырыкчызы кым чораан, улуг-дүжүлелерниң чагырыкчылары кым чораан, ооң соонда Кыргыстанның чагырыкчылары кымнар чораан. Ол төрел аймактар кады кожа чурттап чораан болгаш, чаңгыс Бээжи кожуун безин. Бо хүн ажы-төл ону билбес. Ону Кызыл-Эник Кыргысович Кудажының улуг «Уйгу-чок Улуг Хеминде» бижип каан. Ол монгуштарның азы Даа кожууннуң өгбелериниң ол ховалыгларының дугайында Кенин-Лопсан Монгуш Бораховичтиң чогаалдарында бижип каан. Ол өгбелерниң ол салгалдарының бодап чоруур сеткилдерин бистиң улустуң чогаалчыларының кижи бүрүзү ону бижип каан. Ынчангаштың төөгүвүстү билип алыр дизивиссе, ол чогаалчыларывыстың чогаалдарын номчувас болзувусса, шупту чаржынчы кижилер боор бис. Ынчангаш ам бис бо хүн, эртемденнер, ону дөмей-ле төөгүже ол совет үеде ол төрел бөлүктен аңгыланыр, ону алгап-мактап болбас, оларның аразында ноян чораан, бег чораан, чагырыкчы чораан деп, бо улустарның шуптузун чидирип шаап алган бис. Ынчангаш ам бо чүвени катап эгидерде, ол ажы-төлүвүске бо чогаалдан номчуп чорааш, мен кайы аймак-сөөктүң оглу мен? Ол аймак-сөөвүстүң чагырыкчызы кайда чораан? Даа-Бээзи кожууннуң чораан-дыр че харын. Ам дуу Даа-Бээзи кожууннуң 260 чылдаан дээш, эрткен чылын чугаа чоруп турган. А конференцияны эрттирген. Даа чылын, бо чылын 250 чылын дээш эрттирип турар. А ол 250, 260 чылдар деп турар биске арай ырак турар. Ынчаарга ол Даа-Бээзи кожууннуң девискээринде бо чылда 10 аңгы кожуун бар-дыр. Ол 10 аңгы кожууннуң боттарының төөгүлерин, ол 10 кожуун боду бистиң төөгүвүс ол Даа кожуундан үнген, Бээзи кожуундан деп-даа чорай, ынчаарга бодунуң ол кожууннуң төөгүзү херек. Даа кожуун деп алгаштың, Чөөн-Хемчиктиң улузу ол Даа кожууннуң дээш, ол хамык бүгү сумуларында чоруурга, анда Даа-Бээзи кожууннуң улустары кууларлар, кара-салдар, түлүштер, саттар, доңгактар дээштиң. Ол Даа кожууннуң улузу дептерге, ол улузуң Бээзи кожууннуң улузу болгаш ынаар киржиксевес. Эвилел чок, демнежилге чок шээй. Оон Чөөн-Хемчик кожууннуң төөгүзү бо Тыва Арат Республика тургустунгандан бээр бо төөгүвүстү коптарып алгаш, а ындында ол ырак угувуста Даа-Бээзи кожуун чораан-дыр деп чүвени сактып чоруур. Ынчангаш ам чамдыкта база эмин эрттир ыңай, ол 250 чыл дуу ол дээш мындыг улуг чылдар-даа халдааш, бо хүнгү амыдырал-биле ону холбап шыдавайн баар болуп турар. Ынчангаш ону бо амыдырал-биле холбап алырда, ийе, Даа кожуун төрелдиг чораан бис, мен Кыргыстар аймааның төрел аймак уктуг кижи мен дээш, ол кыргыстарын, ол ажы-төлүн, ол улустарывыс мындыг чораан. Өгбелеривис, беглеривис мындыг чораан. Ону тайылбырлаар болза эки. Мен Салчак, ам ол Бээзи кожууннуң хертектери Бай-Тайгада, салчактар ол, Бай-Тайга салчактар дээр, күжүгеттер ол база-ла Бээзи кожууннуң улузу боор. Ам ол Бай-Тайганың девискээри хөй кезиинде ол Бээзи кожуунга хамааржыр чүве. Анда дөмей-ле бо хүнде анда ховалыглар, анда монгуштар, анда иргиттер, сааялар чурттап чоруур. Ынчангаш төөгү-биле амгы үени холбавышаан, аймак төөгүзүн бир аңгы адазының угун уктап, ынчан айтып, сурап аар болза эки-дир. А ол бүгү чүвени чогаалдарывыста бижип каан. Төөгүлеривис, төөгүчүлеривис мынча кылдыр, ону күш четпээн. Ону ажылда чоруп турар. Бирээ чугаалаксаан чүвем ол ийи талазындан чогаалчылар ол чогаал номнарын үндүрүп бижип аар. Эртемденнер эртем ажылдарын бижип каар. Бо чонувуска четпес-тир. Ону 300 экземплярга кылып каарга, 300 экземплярны каш кижи алыр? Ол ону номчуксаан кижилерге четпес. Ол эртемденниң ажылы, ол чогаалчылар-даа даяныр, хөгжүмчүлер-даа болза аңаа даяныр, чурукчулар-даа болза аңаа даяныр. Ол эртемниң үнезин билбезе, а бо улустар анда олуруп алган чүзүн боттары туралаан сонуургалын хандырып турар деп бодап турар. Ону үндүрер акша-хөреңги чок. Ынчангаш мында база бир мындыг саналдыг мен. Ийе, мөгелер хөгжүмчүлерни деткизин. Хөгжүмчүлер чурукчуларны деткизин. Чурукчулар чогаалчыларны деткизин. Чогаалчылар эртемденнерни деткизин. Бот-боттарывысты мынчалдыр ам деткижип чоруур болза, чүгле мөгелеривис хүрежип, анда шаңнал-мактал, чүгле аъдывыс чарыштырып, спортувус хөгжүп турар, а чамдыкта бир-бирээзи бир-ле черге тудай берген турар. Тудай берген кижиге дузалашсавыс, шуптувус мөөңнежип чадыргаш болза. Мен ындыг бодалдыг. Чылгызарының дугайында демги чугаага бирни эскерип турар. Кижилерниң келир үеде сайзыралы аңгы-аңгы язы-сөөк нациялыг кижилерниң сайзыралын болза, ынчаар келир үезин тодарадыр эртем ажылды кылырга болза, чаңчылдарын утпайн, чаңчылдарын чеже-даа бо кончуг дүрген депшилгелиг үе тура болза, чаңчылдарын, чүдүлгезин арттырып алган чурт улустарның болза, бо хүнде көөрге, чижелээрге, арабтар чеже-даа мындыг муңгаш эрги-хевин кедип алган тура болза, ол улустуң келир үеде салым-чолу, сайзыралы улуг, бедик байдалдыг, улуг ындыг экини манаар деп ындыг түңнелдерни үндүрүп каан боор чорду. А чаңчылдарын уттупкан чоннарның ылаңгыя Россия иштинде болза, ол ылаңгыя өлүрүшкүн көөдеп турар черлерде болза, келир үеде сайзыралы ону эки апаар деп ындыг санаашкыннар оңгар эвээш болуп каар. Ол меңээ шуут кончуг аарышкылыг, мен шынап-ла эричи чугаалаарга шуут каттыжып чугаалажып ордум. Ынчангаштың ам боттары шаасты кызып-кулайып, шажын-чүдүлгени-даа болза катап тургузар дээш киржип, эрги чаңчылдарын-даа болза катап тургузар дээш киржип, улуг кижини мынай чой чугаалавас дээнден эгелеп алгаштың, ам Эрвишайның артынчызы деп турган бис чугаалап турувуста, ындыг демократия кончуг мындыг деп турган-дыр аан. Шын ында эки талазы турган, ында болза бисти хамаарыштыр багай чылдарлар көвүдедип турган-дыр деп билгештиң, мен ам болган улуг акыларывыстың, адаларывыстың чугааларынга шуут каттыжып, деткижип, ам чугаалашсып турар чүвем болза, ам харын мында кайгамчык улуг чырык угаанныг Тываның оолдары, эрлери, адалары, кырган-адалары улуг сөстерни чугаалап, оон далаш чугаалай бээрге, мен бодаарымга кол-ла чүвем, кандыг-даа кижилерге бис ону чугаалап тургаштың, ол кижилерниң база эртемденнер ажылын номчуп көөр мындыг очурдук. Эки чүүлге бүзүрели эвээжээнинден корум-сүрүм үреп ынчап чоруур. Ынчангаш ам эки чүвеге, чүдүлгеге бүзүрелин чидирбейн бирээде, ийиде чүгле бодумнуң кызымак чүткүлдүг ажылым-биле амыдыралым эки чыдып аар мен деп мындыг бажыңга киир сургап чоруур болзувусса, эки боорун өзүп орар бо салгалдарывысты деп ынчаар санап, Серен-Сүлдени ол ам кыйгырып турган ужу үш дугаар кыйгырыым апарды-ла. Оон ам чугаалаксап турар чүвем, Шолбан Валерьевич, мен, бис ам мында ажылдап чораан улустар чазак-чагыргага дыка чай чок, айтырыглар дыка хөй. Өлүрүшүнден эгелээштиң, анда-мында падение донган-биле чедир. Ындыг чай чок турар силер, ындыг үе тып алгаштың, бо бисти чыып алгаштың, мындыг чугааны чорудуп туруңар. Черле силер ам бир дугаар эвес мен, телевизор кайда-даа көрүп тур мен. Ол адалар симпозиумунга-даа база дыңнап ордум. Силерниң бо эгелээшкиниңер кончуг чүүлдүг деп дыка хөй чон деткип чөлеп турар. Ынча каттыжып, ынчангаштың ам ону ам дөрт дугаар дилээм, чүгле силер эвес, силерниң оралакчыларыңар база, чазак кожууннары база бо хүнде дег кылдыр мынчаар өскээр чугаалаарга, албан ёзузу-биле эвес, эрге-дужаан ажыглаан ёзу-биле эвес. Ынчангаш олура чугаалааныңар оон шын болду. Ам анаа амы-хууда эш-өөр аайы-биле азы акы-дуңма аайы-биле чугаалажып турарыңар кончуг эки, ону уламчылаар, улаштыр черле болдунар болза, ол чазак кожууннарынга доозундук сүмеден киирип алзыңар, дыка-ла аштыг болур деп санап тур мен. Дерден кижиниң ажылындан, ооң соонда бо хеви, ооң соонда ол кижиниң алыр, чиир чеми, чуртталгазы хамааржыр деп чүвени, ону чедип аар болза, ынчан бистиң сайзыралывыс бар болуп болур. Кижи бүрүзүнүң бодунуң чедиишкини дээрге-ле бир-ле дугаарында ол кижиниң чүткүлүнден хамааржыр деп чүвени мен бо кайда бардым, мырыңай? Дарган кайда? А, бо дарганның сугузу. Мен бо-ла бодум караам-биле көрген мен, ол демирни, бо демирни ана бир бижек кылдыр сугузу кылыптар дээрге, кайы хире хөй катап соктаарын кижи көргештиң кайгаар. Холун тударга сугузу даш ышкаш чүве. Ам ону кым билир деп. Бичии кижилеривис ону ам чедир бодавас-даа ийин, бодаарымга, ону таптыг чедир чугаалавас болза. Ынчангаштың ана чугааның утказы дээрге-ле тевениң бакыларын дыка чараш кылдыр чугаалаарын, Доржуевичтиң сугузу. Чаңгыс ол кол бодунуң чугаалаксап турар сөзүн база чугаалааш, ооң соонда ол чүвени чижектер-биле мынчаан копкарып, мынчаан кыдыында мынчаан чымчактап бергеш, ооң сөөлүнде каткы кылдыр кылгаш, ооң сөөлүнде ыглаптар кылдыр чугаалааштың, мынчаан салып каары дээрге дыка солун. Мээң бо чугаалап орар чүвемни дээрге, чадап үндүрүп орар чүвемниң утказы дээрге-ле бистиң бо чугаалап орар, чугаалажып орар, сүмележип орар кол сөзүвүс, кол сүме чугаавыстың утказы дээрге-ле өгбелеривистиң арттырып каан чаңчылдары, ол чаңчылдарын плюс-минус бис улуг эрлер билир бис. Но ол чүвени канчап доо даштыкы бо уруг-дарыывысче чедирип аар бис деп айтырыг, эң чидиг айтырыг ол болуп турар. Мынчаан өөредир деп чүвевис ам уже болдунмас болуп турар. Доо ол столдуң доо артынга олуртуп алгаштың, хөй чүве чугаалаар деп чүве база болдунмас болуп турар. Артистеривис, улуг ат-алдарлыг кижилеривисти, силерни дыңнаптар кижилер көвей болуп турар. Ону таварыштыр канчаан кылзывыс эки? Ол демги ол хоорайга мындыг чүвелер бижиттери ышкажыл. Оон өске чүнү кылыпсывыс эки? Бо эрлер биске бүзүреп, доо ол даг бажынче үнүп кээр-дир. Аңаа база чугаалажыптар болза эки-дир эвеспе? Уруг-дарыын эдертип алган чедип кээр боор чорду, оолдарын. Эрлерни көргеш, түрдүг чараш боор чорду деп чүвени чугаалап орар-дыр мен. Ынчангаш ол эрлерниң бүзүрелин ажыглавышаан, ону ол эрлерге база ол чүвени чугаалап чедирген болзувусса деп. Бистер ам деп турар чылда база бодап кылып чоруп турган ажылывысты база силер келгештиң, шынап-ла бо чылды деп чугаалай бээриңерге, бистер болза-даа хей-аът кирдивис. Чүге дээрге бистиң черле кылып чоруур ажылывыс болгаштың бодап турган бодалдарывыс, мага-бодувус чүгле бо үндезин культура төвүнге ажылдап эгелээриниң мурнунда-ла ырларывыс-биле, мага-бодувус-биле төрээн чуртувус дээш, төрээн чонувус дээш ырларны чогаадып, аныяк-өскенни сургап, шыдаар шаавыс-биле шимчеп чораан бис. Ам бо үеде бистерге болза мындыг башкывыстың ачызында мындыг үндезин культура төвү деп черде амыдырал мынчалдыр биске мындыг үүледе эккелди. Бис ала-чайгаар боттарывыс-биле ырлап чораан ырларывысты ам ажылывыс-биле бадыткаар мындыг үүледе келдивис. Мына четкен чылын бо кожууннарга үнүп турган бис деп черни дем чугаалап турду. Оон соонда ол шак-ла ол үнүүшкүннерден дыка хөйнү көрген бис. Дыка хөйнү көрген-даа эвес, ана караавыска көстүп келген байдал кандыызы. Ам анализтеп көөрүвүске, бистерниң ам культура ажылдакчылары-биле ужуражып турган болза, ам шынап-ла бо чылдың чаңчыл, ёзу-чаңчыл чылы кылыптар болза, бистер дөмей-ле планнап алгаш турган бис. Март айда бистер боттарывыстың компакт-дискилеривисте болза муң-муң чылдар төөгүлүг, маадырларлыг, төрээн дылдыг чоргаар чон-дур бис дээштиң шүлүктү чугаалай бээр даан. Шүлүктү чугаалаан соонда ам тыва дугайында та бурунгаар деп ыры, бир-ле ыры, ол чугаалаан сөстүң соонда ол ыры эгелей бээр даан. Оон соонда туруп-туруп, ава дугайында шүлүк чугаалап эгелээр даан. Ава дугайында шүлүктү чугаалап-чугаалап, база ава дугайында ыры, та Борбак-оол Салчактың азы кымның ава дугайында ыры, оон ажы-төл дугайында, ажы-төл дугайында соонда ындыг ол темаларга бис аудиозаписьтерни кылгаш, белеткээш, бистер кожууннарже үнгеш, оон ам шак-ла бо национал школа-ла бо шынап-ла Очур Павлович ажылдай бергеш, бистерже бо-ла шуут кире халып кээр дег, мындыг сырый аравыста ындыг дег, мындыг аянныг ындыг, ана шынап-ла тудуш чүве эвес, дазыл-дөзүвүс, сорулгавыс. Ынчангаш ам бо мөгелеривис-биле, оон ам лама башкыларывыс-биле катай хаара ол хамык дем чаа силерге чугаалап турдум, шупту хамык чүвени ынчалдыр катай хаара кожууннарже үнүп, чонга болза, чон-биле ужуражып, чоннуң сагыш-сеткилинче киирерде, ол баштай школалар ол хамык чүүлдерни кылбышаан, бистер кыска-кыска кылдыр ам бо чугаалажып турар чугаавысты канчаптар болза экил деп айтырыгны харыы хевирлиг бистиң бодап турган бодалдарывыс чедип келди ийин. Ийе, ынчап кээрге мындыг санал-даа эвес, бистиң ажылдарывысты кысказы-биле таныштырыптар бодап тур бис ам. Кожуун бүрүзүнге кезипкеш, кожуун бүрүзүнге аас чогаал, ёзу-чаңчылдар, тыва оюннар, хөгжүм, тыва хөгжүм, ол бо чүүлдерни, оон ам шажын-чүдүлге база, ону шуптузун таныштырыпкаш, оон мөөрейлер чарлаптар бис даан. Мөөрейлерни кожуун суурлар аразынга мөөрейлер чарлапкаш, оон кожууннарның шуптузун кезип чорупкаш, ол кожуун бүрүзүнге ындыг мөөрейлер турар. Ол мөөрейлерниң түңнелинде тиилээн суур республикага келир деп ындыг база бодал көңгүс чаа база бо чаңчыл амыдыралдың өзээ деп. Ол ам ол эрткен чылын кылып чоруп турган ажылывыстың ады «Чаңчыл амыдыралдың өзээ» деп ындыг семинарлар кылып турган бис. Ынчангаш ол бо хамык чүүлде шынап-ла мындыгже дыка-ла улуг деткимче, дыка-ла улуг үүлеге. Кижи бодунуң чоргааралы, национал чоргаарал деп чүве турар ужурлуг ындыг. Сүбедей болза, Сүбедейни чоп адап болбас бис. Моолдар Чингис-Хаанны кайы хире ажыглап тур, көрүңер даан. Ону таварыштыр бодунуң чонун чогум ана төк кээп дүшкен турган чонун чогум мында көдүрүп эккелди шей. Шойгувусту таварыштыр болза база-ла тыртылчак байдалга тургузуп алгаштың база, о, бо киживисти кайын бо орунда дириг бо хүн чораан киживиске эмин эрттир, доо кудумчулар, доо чүвелер адап, ынчай бээривиске-ле арай эпчок апаар, чүдек апаар дээн шак мындыг байдал алгаштың болза, бо хүнге ам 60 хар чеде берди ол киживис. 20 ажыг чыл иштинде болза Россияның эң-не бажында сайыттар эң-не көвей чылдар иштинде эң-не үре түңнелдиг ажылдап чоруур даргавыс ол-дур. Бистер ол хевээр тыртылчак байдалывыс-биле бодувуска чижек кылып албаан бис. Уруг-дарыывыстан кайы чижекке өөредир бис? Доо ол Морозов, кым дээр ийик мен? Павлик Морозов. Павлик Морозовтарны ам шуптузун ам төөгүде чок кылдыр кылып каапты шей. Бистер суг болза ам ол чижектерге өөренген болгай бис-ле, доо Островский силерге. Меңээ суг болза дыка аашлык, ана улустарны ынчан үреп кааптарга, чүге дээрге кижиниң ориентирлери турар ужурлуг, кижиниң маадырлары. Ону шуут буза тыртып кааптарга, дыка ындыг хөктүп-өттүп апаар, кижиниң даяныр чери чок. Ынчангаштың бис дириг кижилер болганывыста, ол маадырлар биске дыка херек болуп турар. Тем более чуртталга иштинде шынап-ла бодунуң ана демги чаяап кааны-биле ап кээрге, онзагай кижилер ийин ол дээрге. Анаа кижилер эвес, бо мындыг бистер ышкаш эвес, бир өске кижилер ол. 17 чыл иштинде сугузан наадымга чылдан чылче ол-ла чүвени бадыткаптары дээрге-ле мен бодаарымга дыка берге. Бо хүреш оолдары ону дыка эки билир. Чүгле кадыкшыл эвес, аңаа бир өске бир чүве херек. Энергетика херек, бир өске бир ындыг чаяап каан ындыг байдал херек. Шойгунуң чанында бо чылдар иштинде дыка чоок кылдыр эдержип чоруурумга, мен дыка ынчан үнелеп чоруур мен ол байдалды. Ынчангаштың ам ол улуг киживис-биле чоруурга, шынап-ла, ана бо бистен бир өске кижи, кижи кайгаар. Ол энергиязы даайын кээп турар чүве. Мен сугуза ол кижиниң чанынга бо 10 хонук иштинде отпускалап кээрге, 10 хонуктуң соонда шуут 2 хонук хире шуут дирлип туруп шыдавас кижи-дир мен. Чедир удуп ап шыдавас кижи. Ол кижиниң ол хире дембизи ол хире болуп тур. Дыштаныр дээштиң келгештиң болза, чүгле кылыр-ла эвези кылаштаар ийин. Шуут ана шуут шыладыр кылаштаар. Төк кээп дүжер болду. Чанында турар кижилер шупту шыдавас ол дембини. Ынчап кээрге шынап-ла чаяап кааны бир өске болуп турар ужун. Шынап-ла Шойгунуң бодунуң ана эр мөзүзү-биле ап кээрге болза, ындыг лесть дээр чүү дээр бис? Авыяас, авыяас чашпаар чүве дыка ынак эвес кижи. Черле эр кижи ындыг болбаан чүве. Но ынчалза-даа ол авыяас дугайында чугаа эвес-тир ийин. Ол дуу ол Чадаанада ол төрүттүнүп келген бажыңын чөп таптыг, таптыг ынчан тургускаштың, ону чурттап турар кижилерден садып алгаш, аңаа музей кылып каап шыдавас бис. Маңаа келген кижилер бо-ла кижиден айтырар боор чорду, бо Шойгунуң төрүттүнген бажыңы кайда чүвел дээштиң, Чадаанада ол фестиваль эрттирип турар черивисте бо-ла ол айтырыг тургустунуп кээн турар. Ол бичии казанак бажыңны көргүзерге кайы хире ыядынчыг-дыр. Ийе, харын ам казанак бажың көргүспээн канчаар, ынчалза-даа ол чүвени ам ишти-даштын бичии аштап чуп, ынчаар кылып аар болза эки шээй, ындыг-дыр бе? Ийе, ам доозуп. Шууда четкензерде келчиде шагаа-биле шууда каңгада шылдыр чедин. Ийе, база тыпсыр мен. Шагаа-биле силерге черле чүгле экини күзеп тур мен. Мен көптерге дерле ой. Чок, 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 ам база келир айырбас. Спасибо. Улуг башкывыс база мында бистиң аравыста олурда, мынча чугааны бербеске кайын боор черле. Башкы, силерге черле келчиде шагаа-биле чүгле экини күзеп. Бичии чугаалап тур. Чок, канчаар эш. Чугаалап туруңарда мен бо чүвелерни үдептен чош. Энди база дамчыдайын бе? Ийе, чок, чок, чок. Ийе. 65 харлаан ийин. Байырлал. Кырган. Сен көрүнчү. Көөр-даа болушпайн бардың көрүп. Удатпайн көр, энди кандыг-даа ында чүве чок. Чай чок. Канчаар бис. Хүрежир бис, сени ары улуг бар. Депутат деп турар чоостан бюджеттен деп. Чадажы канчаар. Шагаа-биле. Ол-даа кээр турар-ла.